Un rato. Estoy grabando todo. Ponlo para el Twitter, por el otro lado. No se mueven. Ahí baja. ¿Puedes pasar por ahí o vas a dar la vuelta? Nah, eso la pagan bien, Por ahí hay un camino paralelo. Vas a dar encima le caen más tú. Vale. Espero yo. Chaca, mira que fogata, chaval. Hostia, flipa. Tú, venga para el Twitter. Sube esto al Twitter, venga. Estoy haciendo un vídeo, tío. El vídeo no se puede, ¿no? Es un vídeo, tú. Saca Es una un foto. vídeo, tú. Fuego, fuego. Fuego en Villadangos. Pero no se me llama. Bueno, ahora sí. ¡Buah! Flipa, chaval. Mira, Y no hace se va a calor. preparar, tú mira. Y no hace calor, que es de noche. Mira Vamos, que está tú liando. mira. Flipa, chaval. La cacho llama. Mira, te lo dije, te lo dije. Bajó apagado ya. El show de Villalangos 2012. Esta es la hoguera de San Juan, Está preparada, tía. Estará todo cerca encima. Mira, mira, mira que llama. Vamos, te va a venir el camión. Grábalo porque es que se va a preparar. Da igual, mira, ahí tiene el mechero. ¡El chico de fuego! Este chaval. Ya está. Mira, ahí me cachaba. No querían. Allí no se habían pegado. La gente. No, mira. Tío, si alguno Venga. Salen para donde quieren. Mira lo que eres San Juan. Venga, ¿Dónde pararon tú? Ah, ya se metieron para allá. Hostia, es que encima se metió todo para la sebe esta. Saca una foto y tú. ¡Viva los